Tro diwetha, brwydi'r ffyrnig ar y cwrt dodgeball a Zac yn gorffen fel yr Olaf Un. Cyn i Heledd ennill mantais a chipio aelod o'r tîm coch, gyda Jed yn mynd y ffordd arall. Rhybudd! Peidiwch trio unrhyw beth chi'n gweld ar yr Olaf Un adre. No way. Mor amlwg. Cadi reda! Mae tîm Stwnsh wedi creu gemau fydd yn gwthio'r cyflwynwyr i'r eithaf. Ac mae mesur diogelwch mewn lle i gadw pawb yn saff. Cad, fi angen ti'n neud rhywbeth. Mae fath o bod ti ddim ma. Siosh! Peidiwch wneud ein gytre. Gosh, fi'n poeni na. Olaf Un. Ni dros hanner ffordd! Ydy pawb yn hapus gyda cipiad y tîm yn ystod y gêm Fi Ie? a Lloyd rili di gweithio yn ein perthynas ni, o'n i Lloyd. Ni wedi dod yma yn gymaint yn ni, ni wedi bod rili agos. O'n i'n teimlo fel un mewn ffordd. Helo! Fi weithio yn agosach gyda Zac. Fi ar tîm ti nawr. Na, i drio gweithio fe Heledd. Anghofio am fi. Pawb i ffocysu ar y positif yn dyfa hyn. Ie, yn gwmws. Right, y gêm nesaf, helfa drysor llawn space, lle fydd angen datrys problemau mewn parau yn erbyn y cloc i symud ymlaen. Yn y parau, un o bob tîm! Na! Jack i fewn, Jack o Lloyd. Mae yna 5 problem yn cuddio yn y par, ond cyn i chi allu trio'i datrys, bydd angen bwyta bwyd afiach neu space lid. Ar ôl llyncu'r bwyd, rhaid gwblhau'r her. Dim ond y par buddigol sy'n ennill pwyntiau yn y gêm yma, 4 pwynt yr un. Does dim pwyntiau ar gael i'r gweddill. A chi bendant ddim eisiau dod yn olaf. Do! Mae text i dod mewn. Dyma'r parau. Please, Jack, please. Y par gynta. Lloyd. A Hugh. Yr ail par. Becca. A Zac. Cadi. Paid y gweud, Jed, paid y gweud, e? A Jack. Un fi'n wath, fi'n meddwl. Fi a Helen. Na fi. Hefyd, mae yna 4 bocs yn y goedwig. Rhai'n cynnig gwobr, rhai gyda chosb. Ond un o bob par fydd yn gallu cadw nhw. Hei, y cynta i'r felyn, Caeth. Bali. Na re. Hei, Lloyd, dau o'n ti bai. Come on, Jackie bach. Pawb yn barod amdani. Hai. Fi'n barod! A we. A we, Jose. Lloyd, ti ba? Jed, ti'n ofyn? Do, nid i newid y rheolau am yr her yma. Y par sy'n dod gynta sy'n ennill. Peidiwch poeni, ni nôl i'r hen drefn yr Olaf Un tro nesa. Ond shwt mae'r parau'n teimlo? Jack a Cadi. 3, 2, 1, ffrio. Wel, o'n i'n meddwl bod fi wedi cael gwared arno ti, ond na. Nôl da'n gilydd. Heledd a Jed. 3, 2, 1, ffrio mwy. Ges i bwto off y tîm glas a i rai, o'n nhw'n hapus iawn. Na, o'n i ddim yn hapus. Sai byth di gweud bod fi'n hapus. Fi'n meddwl mae'r dynameg rhwng Jed a Heledd ar ôl gweld nhw dros yr wythnos o diwetha. Mae bach o tensiwn na, oes? Mae esiampl o beth nes i'n neud. Yes! So ni'n ddieithriad sy'n weithio gyda'n gilydd, fi'n ni Jack. Na. Ysgofi di nôl i cuddio. Y ras. Ni wedi gweithio fel tîm fan hyn yn y parc ma a gyda cuddio, cofio. A beth ddigwyddodd? Ennill. Ennill, wrth gwrs. So be o'n i'n neud ar cuddio eitha lot? Ti yn afiach. Wel, fi'n dda'n datrys problemau. Ie. Na. Wyt ti'n dda gyda posau? Na, gwrdd. Ti yn bwyta pethau spacelid? Eitha da. Ia? Fi fel arfer yn mynd am ryw fynd a lws. Fynd a lw? Weithia. Yn dod at y bwydydd afiach, falle nawn ni stryglo bach. Dwi'n boia. Dwi ddim yn ffysi o Dim o criw. Ti boi corma. Ia. Cadi? Nos wybod,
Dwi'n neud mor hoples, ella ma dyma'r un lle na i ddod i'r top. I'n credu ti angen rhoi bach o gredit i dy hun. Becca di bod yn neud yn ofnadw. Dwi heb bod yn sialens i neb, really. Ond dyma'r un lle mae hi'n mynd i dod yn fyw. Dyma'r un fi'n poeni amdani. A ti'n rili licio Zac hefyd. Fi'n caru Zac. Ni wedi gweld hwnna. Ffocysiad ni'n hun, drwy'r profiad, a bydd ni'n iawn. A bydd ein perthynas ni fel ffrindiau hyd yn oed yn well ar diwedd y diwrnod yma. Ffrindiau tan y diwedd. Barod i fynd. Yay! Match made in heaven, fi'n credu. Ffrindiau tan y diwedd. Iawn, ni actually yn ffrindiau. Mynd i ennill y sialens gyda'n gilydd. Please. O! Peidiwch wneud ein gytre. Dwi'n bit hwnna. No way. Her rhif 6 i griw yr Olaf Un, ac mae'r gêm wedi throi ar ei phen, achos mae'n rhaid gweithio gyda'r gelyn mewn pare a thrio cyrraedd diwedd yr helfa yn gynta. O ie, ar ôl datrys pwsau a bwyta bwyd sbeislyd. Cofiwch, peidiwch trio hwn gytre, iawn? Go! Let's go! Come on, help! Mae yna 5 o'r saf, iawn. Mae coesau fi'n brifes ar y bodo! A balŵn fyna, Dweud rili un. Bwyd drafod hyn. Daw fan hyn. Dwi'n jinga. Gloi. Ni gorffod bita gynta, ni? O na, fi'n licio edrychiad hwn yn barod. Gen i weld. Beth yw'r bwyd? 3, 2, 1. O! O! Ti'n blodyn? Cheers. O, waw. Dwi'n licio hynna. Tynnwch 5 o'r bloci allan y falir. Rydych chi'n tynnu bloc gyda X. Ni'n ychwanegu 5 eiliad at eich amser. Os yw'n dymchwel, cos bod 30 eiliad. So, un yr un? Jack, what's over yn cwmpo? Ond mae'n gyda'r stuck, man. O, dyna un. Dim X. Beth ydyn ni'n gwneud gael? Wel, na, rai o'r top ni na. So wedi gweud, Jed, sim ots. O, Leniad! Fawr bod ti yma. Hyw, ti jyst angen dyddio cryfder ti, bwy? Ia, mae'n mynd i wybod hondi. Am di? O, 5 eiliad! X. Behan, lwcus. Ah, sorry, Zach. That's iawn. O, X arall! Dim byd. Iawn, dal hwnna, re. O, X arall! Mamma mi, gen i weld. Yw'r Yay, 4, un ola. diwedd. Faint dim iawn yn? 5, iawn. 5, o'n nhw'n 5 wedi un, o, X arall. O, pam? Rai, beth sy'n digwydd fyny? Ach, di ydyn ni hwnna! Watcha. Fi'n tynnu un mas o fi'n... Be, mae'n X arno fe! Fi'n credu, ydyn ni erbyn y cloc? Rai, off ni, ewn ni. Chwilio am balwnau arall, e? Dim X. Gwych, reit e, rhif 2 nawr. Ti'n gwneud eithaf yn gwmpo? Ie, mae hwnna'n good. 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 Mae nhw'n lib, cofia. Da iawn! 5! Yes! 5, ni'n ei ne! Right, ni off. Beth nesa? Ti fi dal ar rhywbeth i ti? Wel. Iawn, Hyw, draw fan hyn. rhif 2 ydyn ni chwilio fe. Rhif 2. Come on. Dim X o gwbl, mlaen â ni. Mlaen â ni! Hyw, fan hyn. Rhif 2. O, na, dyn ni! O, job yn dda. Reit, ewn ni mlaen. Jed, siapa lan y chan! Mae mor bosi. O, Ddim yn yr ystyr yma, ddo, Cads. Be fi fod yn neud hwnna, fi agor e, ni cadw beth ar y diwedd, trwy fod fe. 3, 2, 1. O, beth? Be hwnna! O, mae hwnna'n edrych dda chwd. Ni'n bita fe gyd. Sa'n gwybod beth hwnna. Bedio? O, fi ddim eisiau... Bedio? Ti'n mynd gynta, ta? No way! Steve, mae hwnna fel... Wel, O, mae hwnna'n llosgi! Ger yn pryd. 1, 2, 3, go. Beth yw e? Dwi'n just ddim yn neis iawn. Hyfryd. Is actually bit o? Ie. O, Jed.
Rhaid, gwrewch. Ti'n o'n rhaid? Ie, mae'n spicy. Ewch tŵr o'r blociau siwgr slait i gyd. Rhaid iddo fe sefyll am 5 eiliad. Ie, 5. 5 ar ben i gilydd. 6. 7. Pwyll piau. 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. Cei, ni'n done. 5, 4, 3, 2, 1. A cads. Wel, ti'n helpu dim. O, hiw. Dim na Hiw. Paid na twtio na! Hang on, cer o ma nawr, hang on. Right. Na, ti'n rhoi dy wonky lan! Gwrs oes o 10 munud yma, so Right. 30 eiliad. Ie, mae hyn ddim yn mynd i digwydd. Awn ni. Nes ti allu bwyta'r chwy gyntaf na? Ie, wrth gwrs. Right, tyd fi. Ddo fyd sef o gwewn? Sa eisiau cosb o tri. Cad, ei amosib, cosb. Wel, fi'n mynd o hwn da. Yes! Ti oedd eisiau gyda, dim fi. Jack! 3. Oh, Funny, boys. fan hyn. Ti'n fod da ni'n neud, Zac? O, not too bad, sa'n meddwl. O ni, 3. O, beth sy'n gyda ni nawr? Rhywbeth speislif siwr o fod. Na re. Na re. Ti'n chicken fes yn y bitsa? O, beth di hwnna? Reit, athyn ni'n full round. For a hero. O, ti'n gweld da? Ydw hwnna? Mae'n fi mewn dŵr. Mae'n edrych like corned beef. Mae hwnna'n edrych o bwyd ci. Iawn. Bwyd ci hwnna. Iawn. O! Hadom. Oce. Ydych chi'n gallu ailgreu llun? Ailgreu llun, oce. O. Fi'n gallu ailgreu'r llun. Ydyn wrth gwrs bod ni'n ffantastig. Go ahead. Ie. That's disgusting. Cer di'n sal fyna. Sa'n diag, ti'n neud hwn yn wath i di'n an. A bit... Right, hiw, fi ar dan fi yn y barod fi. Ti'n gwybod be, fi'n lico tiwna, ond mae hwnna'n un eitha cryf, fi'n meddwl. Ni yn ffrindiau. Ei, meddwl agor o gweithio fo heledd on. Stress. Na, sy'n mynd arall yna. Sy'n mynd Right, genuine nawr, sy'n mynd yma. O, fi'n actually gofidio i weld sut mae Heledd a Jed wedi ymdopi da. Hwnna fod... Na, ma hwn yn wrong. Neu rai oren nhw. O, hang on. Right, gorffen. Gorffen. Wedi gorffen? Ie. A ti'n gwybod beth hiw? Dyna be, di gwaith tîm. Da iawn. Dawn. Oce. Di wneud unrhyw? O, mlaen â ni. Na ni de. Sim lot o ddewis. Lan fel la. Fyna! Helo! Ie, ni neud e! Come on, Jed! Box fan hyn, hiw. Sorry. Mae rhaid i fi. Sorry, hiw. Mae'n iawn, mate. Ti'n gwybod yn ei ole? O, fyna! Fyna! O, hwn i rhif 4! A fy'n ffindio'r box! Rhaid box gyda fi! Right, Jed, Grêt. box fi o hwnna. O, right, okay. Cheers. No, mae hyn mynd i fod yn afiach. Dwi'n bita fo. Dwi'n bita hwnna. No way. Pan mae bod dim yn edrych a bod yna rhywun wedi bita fo cyn ni. Na, no good. Rhowch y tatws yn y drefn taldra'r cyflwynwyr. Talsra, oce. Ie. Cadi diwetha. Fi'n credu mae heledd Ie, ar ôl ti. wedyn, ydw. So Zac, wedyn fi. Ti'n meddwl? Ie. So fi probably lan y top. Rhyw lefyn Maint uchder y cyflwynwyr. Ie. So fi lan fan hyn. Be, as yn taldra? Talza, ie. Pwy sy'n tala? Ti'n Eloed? Cer am fi. Ti'n dalach na loen, dwi ti? Ydw i? Lle mae Hugh yn mynd ta? Falle mae hyn dalach o Jack, dwi'n meddwl. Ti actually meddwl bod ti'n dalach na Hugh? Ie. Ti'n siŵr? Ydw. Siŵr nawr? Dad. Right, Lloyd? Genuine question. Falle mae Lloyd yn fyrach na Becca. Becca'n dalach na fi, da. Beth am fi a ti? Fi just i Ti'n dalach na fi, yn dod. Ydy Lloyd yn dalach na Jack? Jed. Na ni? Ni'n iawn? Bang on? Hapus? Hapus. Ie. Cadi, ni'n hapus da hynna? Dwi'n meddwl fel adio, ie? Wel? Dwi'n gwybod beth ti'n meddwl. Na, mae heledd yn llai. Helen yn llai na Cadi?
Mae Cadi'n Mae Helen yn tiny. Fi definitely'n dalach na Cadi. OK. Mae fi a Jack yn agos, ond fi'n meddwl Jack, ti'n cywir. Iawn? Iawn, dwi'n hapus hwnna. Reit, un orsad i fynd te, fi'n mynd â bocs fi fan hyn hefyd. Fi'n credu dylen ni fynd gyda Jack yn uwch. OK. Fi'n credu... Ti'n meddwl? Ie. Wait, ti'n cytuno? Ie. Chi'n bwtio na, ni'n cytuno? Tino. So, Helen, Dyna ni Cadi, mynd. Becca, Jack, Lloyd, Hugh, Jed, Zac. Na, neb yn dyfalu'n gywir. Zac yw'r tala, wedyn Jed, Jack, Lloyd, Hugh, Becca, Heledd, a'r person byra o'r 8 yw Cadi. O ddim siap ar y tîmau gyda'r post na. Un arall i o gwmpas e. Fi'n teimlo'n sal. Fi'n credu ta hwn yw'r un ola. Yr un ola? Ie, fi'n at darllen y clues a defos 5. OK, 5. Dy fi 5, Wel, Jack, fi ti'n pump, gweld come on. O, rhif 5. Right. Dwi'n gweld yr un ola, Lloyd. Le, lle. Ti'n dod y blaen, di? O, ie, cyflym. Yes, dyma na. Darts. Jedi darts maen nhw'n galw fi. Alla hwn fydd yr un gweitha. Ti'n da am darts? 3, 2, 1. Right, te, card. Right. O! Hwna, chili efe. O, chili. O, na. Iech i da. Peidiwch wneud ein gytre. 3, 2, 1. O, na. OK, beth yw'r her? Reit te, mae jyst yn dweud yn syml, wyt ti'n gallu taro'r bullseye. Ti'n gwybod be? Fi'n caru darts, sgwylio hyn. OK. Di chili fod i fynd yn boethach ac yn boethach. Ti'n stryglo, ie? Ai. Ww, anlwcus. Wi dal yn bit o fe. Ken nhw... Na i olwyd. Iawn. O, mewn! Ie? O, mae ceg fi. Llosgi. Da iawn. Ti'n chili arall? Na. Ceg fi'r dad. Yes! Yes, Helen! Oh, down! Yes! Come on! O, Helen i ni gorffen. Ie, ond pwy nath ennill y darts? Ti, wyt ti'n meddwl bydd Cadi a Jack yn un am hwn? So'n credu. Dwi'n meddwl bod ni wedi absolutely chwalu. Heledd o Jed, so'n meddwl nes ymlaen fflat. Dim chance. Ie, felly, dyma chael, good job. O, ni wedi colli. Peidiwch y bit o chilies. Hei, pa'n gadw fi? Newn ni benni fe fanna, fi'n meddwl, Cad. Reit, pawb yn llawn ar ôl yna? Tombol. Tombol. Mae'n gweld y bwy na byth. Na, dwi'n bynnag oedd o. Bydd y gêm na'n debygach i helfa dryslyd. Na, helfa drysol yn dod i. Ond, sut mae'r gêm wedi effeithio'r scores y tîmau? Y par buddigol ac yn ennill 4 pwynt yr un i'r tîmau. Sy'n peth da i'r ddoi ni. Yw Zac a Becca! O, ie! Ond, oedd na ryw gêm bach arall doedd. Pwy ddod o hyd i'r boxes rwan? Reit, mae'n amser i ni weld pwy sy'n cael ei gwobrwyo a pwy sy'n cael ei cosbi. Nawn ni ddechrau yn y pen yma efo chdi, Bex. Be sy'n y box? Dwi'n ennill 2 pwynt i'r tîm. Tîm coch! Tîm coch! Da iawn, Becca. Oes Jack i'r tîm glas. Cadi, Sgyn ti yn y box. Y golli. Rwystro un o'r tîm arall yn y gêm nesaf. Mae 2 peth O, positif 2 peth da di bod. Becca, fi mor sori. Ti'n newid colli'r 2 pwynt na. Mae'n oce, Lloyd. Ie. Mae chi oedd yn ôl y box. Ia, fi'n mynd i iawn. A Heledd. O, ia, mae hwnna'n iawn. Dim gwobr na chosb. Anlwcus. So hwnna'n anlwcus, mae hwnna'n iawn. Neu'n lwcus. Iwe. Ydy, so ni wedi colli dy byd? So mae'r scores yn debyg iawn i be oedden nhw cynt rhwng y 2 dîm. Ond yn amlwg mae gen Glas wan yr opsiwn i rwystro un o'r tîm coch yn y gêm nesaf. Be fydd y gêm nesaf? Dwi methu aros. Dych chi'n mynd i aros? Na!
Y tro nesa. Ni'n dechrau colli mynedd nawr. Loi, lawr fyna! Dwi'n meddwl mae rhywun wedi cyddi fe.